Ko den nan pantak diulang. Hup. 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 Aza Puji senyum. Pandi, siapa nama tu? Yang ketek tu teh. Sampai situ tu. Ndak jauah bana, Mak. Sajajar Bang Nanda. Nah, yo. Senyum.